committee o chwng bwrwi, chwla, sikla tinta mililaiwi chwng prai 51 52 jonani booth committee khajaknai. O booth committee chini nirbachon, chini je tabuk ADC o, chini ADC village je committee o tabuk kintu chongmari wngya. O chongmari rok thanai September no March ni, thanai bosorono o niyai rok pai thangkha. Pai thangmani pore bo prai 1.5 bosor kasa kasi wng tongo, tabuk nirbachon khaijakya chini ADC ni je village committee rogo tabuk tei bukusto. O nirbachon sombhabona phainai November ba September mas ni bisingo chini election nirbachon wngna chance tongo. Tei chini o booth committee rok chini je chongmari, village committee je chongmari, je o chongmari rogo chwng bahai kaiwi chini o bina hazar polling center no chwng hazar hazar vote riwi chwng oro kwplai khaiman. Aboni bagwi chwng tini oro chini booth committee main important tabuk tei bukusto. Tini chwng nukha o habo tini dirgho din chwng jokhon Bharat bai ontorbhukto wng thango 1949 o, aboni pore prai chwng tini 2022, hingke prai 70, 71, 72 bosor chwng oro gonotontro wng phaikha tabuk tei bukusto. Chwng rajtontro tongphuru chwng belai no oro tongmaya chabaya chini kintu kunu biyal kwrwi, aige chwng aige chini dabra chwng khuro chwng khnao. Jokhon oro chwng Bharat bai chwng jokhon madar tei ontorbhukto wng thangkha, aphuru hoito chwng kintu bipod. Chini borokni kintu chwng bipod wng phaima chwng nuruk nuruk khai. Gonotontro phaikha chwng chini borokni kintu kwpalo biriman manmani chwng nukha. Gonotontro mane je borokni songkha kwbang, bono aro odhikar. O habo chwng ek jora chwng oro kintu chini bubagra rok tongphuru rogo bo. Oro kintu chwng khub chini borok kwbang, ebong chwng oro 80%, 90% tongo hinwi chwng itihas ba boi rogo chwng nugo. Tini ahai wngma wngma gonotontro wngbai chwng ek jora bo nukha oro Congress sason khaikha, ek jora wngkha tini oro CPM, je CPM chini o elaka sao Gonomukti Porishod, GMP Gonomukti Porishod hinwi chini oro Dosroni netritwe oro andolon aphuru khailai hoiche. Chini wngnai chini dabra songrok ek jora pore kintu Borma desh o sakni rajani sipai wngwi jidi phai jokhon Borma desh kiphil phaikhe borok chini Dosroni netritwe tini oro haida rok khaiwi borok company commander rok photo wngkha. Bono andolon tong tongmani, bono andolon wngkha Pahara Bangli bai bai communist niti chwng jotono soman wngna nangnai, chwng oro kebo kwrwi gwnang tongglak. Chwng jotono soman wngnai hinwi tini ek jora tini oro chini GMP rok oro andolon khailaikha. Takhurok tini dirgho din o hao nai nai kha khai 1978 o first oro Tripura o CPM rok oro boni sorkar wng 78 hoite 85 jora 10 bosor, 85 93 ju sorkar khe phaikha, 93 hoite lagatar 2018 jora o hao sason khe CPM. Ek nagre 25 bosor, ayang 78 hoite 85 10, prai 35 bosor. Chwng je 70 71 bosor gonotontro phaimani CPM no maximum kwbang o hao sason khaikha. Tini je andolon khailaiwi oro sason khaikha, chini borok tamo mankha, chini borok bwswk, je bwswk unnoyon wngkha, oro oro okra chakra rok, tini jara o jora o Para Bangli bai bai somonodhikar chai hinwi tini Khowai sohor hai jaga rogo thangwi andolon khainai rok tubi kwchak kwchak pen karlaiwi tini andolon khaiwi chwng tamo mana tabuk tei bukuchong o jora naikhe khwnamani wanjwi rok kha phuru nai Congress khaio, CPM khaiya. Chini borok jokhon sohor rok thang andolon khaikhai iko mama rok phaikha, mama rok aise aro bai kini beng kaijagwi tini je somoi sorkar phaikha chini borok je asamani o asamo chwng kre tabuk tei bukuchong. Chwng tamo mankha, tini nai nai de, je wanjwi rok area elaka rok, tini je ba Chingri Bazar, Chingri Bazar kono samane, o Chingri Bazar ekjon Chingri Bazar hinjakgo, o Chingri Bazar agin Chingri Bazar, ten Chingri Bazar kwrwikha, aro hor bai sa tabuk tei bukuchong. Ni Tulasikhar Bazar, ni Tulasikhar Bazar tabuk kuno kwrwi ko sudu jat isek tongo, nok kolok kolok tang rikha, aro kuno thik moto twi potono thanani kuno sujuk kwrwi. Tini ni Khowai ni Bala Bazar, tini o Bala Bazar agin jaga kwrwikha, tini sohor wngkha tabuk tei bukuchong. Chwng Tulasi o chini Rajnagar khe tamo wngkha, bigra khangra bangkha. Chwng bigra khangra bangkha. Tini CPM amalo oro jeba bar bar bai bai hinai bora andolon khayai jeba colony rikha jeba wanjino daga daga te bukusong colony bung phana bung tringoi tini hotat colony kotorno pharkha. Tini hai khe pharwi tini oro hajar hajar lokho lokho buini dokan dari ma bai chwng tini kiri tongkhe se bungwi chwng tini oro bigra khagra bangna nangkha. O bigra khagra bangwi chwng tini nainai naikha o hao juri banchi nai khe si Tiprasarok khorok no tisa khorok bom yawi boi bai satok jak yawi chwng oro juri banchi nai khe chwng tamo nang sinai tini pal khaywi tini chini sir to deputy CM chini bubagra chini Maharaj ni netritwo tini chwng tamo oro Greater Tipraland oro twi khe chwng o hao chwng tei banchi liya.